Уӕ алыбон дӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд «Баулӕфӕм иумӕ». Стыр бузныг уын зӕгъын, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ немӕ кӕй улӕфут, уый тыххӕй. Адӕймагыл цасфӕнды азы ма цӕуа, уӕддӕр аргъӕуттӕ уарзы бирӕ. Аргъӕутты дунейы, аргъӕуттӕ кӕсгӕйӕ, чифӕнды дӕр ферох кӕны йӕ мӕстытӕ, йӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ аргъауы персонажтимӕ ӕгасӕй дӕр аныгъуылы диссаджы алӕмӕтон ӕмӕ рӕсугъд дунейы. Нӕ Ирыстон хъӕздыг у фысджытӕй, поэттӕй, фӕлӕ нӕм бирӕ ис аргъӕуттӕ чи фыссы, ахӕмтӕ дӕр. Сӕ иу Джыккайты Беллӕ. У абон нӕ студийы уазӕг. Цалынмӕ нӕм Беллӕ фӕуазӕг уа ӕмӕ йемӕ базонгӕ уӕм, уӕдмӕ уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Хозиты Зӕлинӕйы амындтытӕм гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕй бирӕтӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр кодтой се нӕниздзинад. Кӕрдӕджытӕй хосгӕнӕг нын абонмӕ дӕр бацӕттӕ кодта диссаджы ӕрмӕг. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Уӕ бонтӕ хорз, мӕ дзӕбӕх адӕм! Мӕ та уын бузныг дзурын абоны фембӕлды тыххӕй, кӕй та ӕрбатымбыл стут мӕ та кӕй базондзыстӕм бирӕ цыдӕртӕ. Абон ажурдзыстӕм ахӕм кӕрдӕгы тыххӕй мӕ кӕцы кӕрдӕг алкӕмӕн дӕр зонгӕ у. Мӕ йӕ кой куы ракӕнӕм, афтӕмӕй та куыд хорз кӕрдӕг у мӕ дзы сас пайда хӕссы адӕймагы организмӕн, уӕд афтӕ зӕгъдзыстут, хайдам савӕр кӕрдӕг у, мах та мӕм тынг хуымӕтӕг сӕстӕй куы кастыстӕм. Абон ажурдзыстӕм Чъангайы тыххӕй. Пъирей ползучий. Ашы кӕрдӕгон нын фыццаг фидар кӕны нӕ иммунитет. Дзӕбӕх нын кӕны нӕ тугдадзинты туг цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм афтӕ зила. Уый тыххӕй нын предупреждать кӕны прединфарктное состояние. Раст нын кӕны нӕ пульс, аритмия. Уый ӕддейӕ ма нын ноджы сабыр кӕны нӕ сӕры магъз дӕр. Мӕ фынӕй кӕнӕм дзӕбӕх. Ӕххуыс кӕны нӕ ӕхсӕнӕн дӕр, мисынзӕгӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх у уыргтӕн дӕр. Уыргты, зӕгъӕм, гыццыл пъесоктӕ ӕмӕ дзы гыццыл дуртӕ ис. Уыдоны дон кӕны. Ӕрмӕстдӕр уал цалынмӕ йӕ райдауӕм нозын нӕ уыргты тыххӕй, уӕдмӕ уал хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дохтыртӕм бацӕуӕм. Дохтырӕй бӕрӕг базонӕм, махӕн нӕ уыргты дӕр ма сахӕм дуртӕ и. Гӕнӕн ис ашы хос нозын ӕви нӕ. Уый тыххӕй мӕ усы дуртӕн донгӕнӕн куыннӕ уа, сӕ состав ахӕм вӕййы, мӕнӕ дон кӕнынц. Фӕлӕ куы рацӕуой, уӕд цӕмӕй макуы ныффидар уой, кӕсы махӕн ӕрхӕсса стӕй зындзинӕдтӕ. Афтӕ тынг дзӕбӕх у нӕ суставтӕн дӕр. Уым нын артроз ис, уым полиартрит ис, артрит, остеохондроз. Махӕн нӕ суставтӕ сӕхӕй заг куы уӕд ӕй зонӕм, сӕвын дӕр зын у, рыстытӕ дӕр нын ис, змӕлын дӕр нӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕн усы рыст дӕр систени, усы суставты сӕххытӕ дӕр осӕвын кӕндженис. Мӕнӕн змӕлын уыдженис ӕнцон. Уӕдӕ усы суставты сӕххытӕ кӕм сӕвын кӕны, миӕм ахӕм дзӕбӕх свойства кӕм ис, уым нын ӕцӕгӕн ӕрхӕцджени нӕ давленийыл дӕр. Миӕ куы нуазӕм, уӕд уый дӕр нӕ хъуыдыйы хъуамӕ уа, кӕд нӕ давленитӕ ныллӕг сты. Уӕд йӕ афтӕ ма хъуамӕ нуазӕм, кӕннод дӕр та йӕ кӕд нуазӕм, уый тыххӕй мӕ ис адӕмтӕ ӕмӕ сӕ сӕ суставтӕ тынгдӕр джиз дарынц, тынг сӕр риссынц, сӕ бон ссӕуын нӕу, чи лӕсгуыты фӕрсы ссӕуы, чи сӕй фӕрсы ссӕуы. Мӕ бирӕтӕ фӕжурын байдауынц. Нӕ, нӕ, сӕнӕ фӕлтау мӕ уӕрджытӕ риссой мӕ мӕ бон ссӕуын ма уа, фӕлтау ӕй баназдзынӕн. Уойы баназай, фӕлӕ уӕд давлениимӕ дӕр хъӕуы хъус дарын, цӕмӕй йӕ тынг ма рыппарӕм. Чъанга ма тынг дзӕбӕх у, сӕкӕр бӕрзонд куы вӕййы тугы, уӕд. Сӕмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мӕ ашы чъанга тынг кӕны ӕддӕмӕ мочевина и мочевую кислоту. Мӕнӕн уыдон бынӕу куы уӕд нӕ сӕкӕр дӕр нӕ тугы мидӕг уыджени нормайыл. Тынг хорз ма нын у ноджы сӕстытӕн дӕр, нӕ сӕсты рухс нын хуыздӕр дӕр кӕны. Уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ сӕры магъз кӕм сыгъдӕг кӕны, мӕнӕн нӕ тугдадзинтӕ кӕм сыгъдӕг кӕны, уым сӕстытӕн дӕр цӕуыны над фӕхуыздӕр дӕр вӕййын байдауы. Вӕййы мӕнӕ катарактатӕ. Уыцы рӕстӕджы дӕр тынг дзӕбӕх у ацы чъанга. Ӕддейӕ буарӕн та ӕххуыс кӕны экзематы рӕстӕджы, фурункулезтӕ куы вӕййын байдайы, кӕмдӕр адӕймагӕн риссиггӕндтӕ вӕййын байдайы, цӕмӕй буарӕн цыдӕр схос кӕнӕм, уый тыххӕй дӕр та дзы хъӕуы ваннӕтӕ аразын. Мӕ та ваннӕтӕ дӕр афтӕ. Уым дӕр ныккӕнджыстӕм 5 литр доны рахсидджыстӕм 100 грамм. Ацы чъангайӕ ме ауадздзыстӕм ваннӕйы, ме схуысдзыстӕм уыцы ваннӕйы. Ноджы хуыздӕр дӕр уыдзӕнис, бынтон адӕймаг афтӕ йӕ буар сӕрдгӕ куы бакӕнид, ванна нӕ фӕлӕ. Афтӕ вӕййын байдауы тынгдӕр хорз. Йӕ донӕй йын нӕ бон у сынчъытӕ куы сӕм байдауы, уӕд чы уыйыл дӕр примочкӕтӕ сывӕрӕм. Тынг дзӕбӕхӕй кӕны. Уый тыххӕй мӕ чъанга йӕхӕдӕг нымад у антисептический кӕрдӕгыл. Тынг тыхджын кӕрдӕг ундыран куыд куынӕг кӕны, йӕ алыварс ййафы хӕуи, мӕ бынат иууылдӕр йӕхӕдӕг бацахсын байдайы. Афтӕ тынг диссаджы кӕрдӕг у. Ацы кӕрдӕгӕн йӕ лекарственный свойствотӕ алкӕцыйы мидӕг дӕр сты. Йӕ кӕрдӕгы дӕр, йӕ уидӕгты дӕр. Уый тыххӕй уал нӕ кӕд йӕ кӕрдӕг хъӕуы, уӕд ӕй уалдзӕгы хъом ӕртонӕм. Мӕ дзы саразӕм. Ӕртонӕм ын йӕ кӕрдӕг, ныссыгъдӕг ӕй кӕндзыстӕм, равзардзыстӕм ӕй, цӕмӕй нын йемӕ мацы кӕрдӕг ма уа. Ӕхсадтам ӕй, рывӕрдтам ӕй гӕппӕлыл, асургонди. Уый фӕстӕ йӕ лыстӕг акарстам, ныккодтам ӕй блендеры мидӕг, ме блендерӕй сцъӕл кодтам. Уый нын у йӕ сок, йӕ дон. Блендер йӕ куы сцъӕл кодтам, уӕд нын йӕ сок срасӕуа. Мӕн афтӕ сисӕм, например, йӕ сок нын рацыди иу стаканы заг. Иу стаканы загыл кӕнӕм сыгъдӕг дон дӕр. Сызмӕстам ӕй, сывӕрдтам ӕй уӕларт, ме атӕвд кодтам, уымӕ мӕнӕ расӕй хъавыди. Афтӕ райстам, ме кӕронмӕ ныууагътам, кӕронмӕ хъуамӕ ныууазала. Хъуамӕ снастаивад кӕна кӕронмӕ. Уый фӕстӕ йӕ рафӕрсыгътам, ме рывӕрдтам. Бон ӕртӕ хатты йӕ нуазӕм, мӕнӕ 100 граммтӕй. 100 грамм стакантӕ хойыс ме, хӕумӕй нуаздзыстӕм 100 граммтӕ. Алы хатт дӕр хормаг ахсӕнмӕ. Мӕнӕ кӕсы отвар сарӕзтам ерын. Уый мӕн нӕ бон у ме ӕрмӕстдӕр дарӕм 2 боны. 2 боны фӕстӕ уый йӕ свойствотӕ фесафджени. Уый тыххӕй джы бирӕ ма хъуамӕ сараза, фӕлӕ джы ӕрмӕст 2 боны цы баназӕм, хӕуиджы сарӕзтам. Уыцы отвар махӕн саразы райсомӕй хормагӕй куы баназӕм, уӕд. Мӕнӕ ма ноджыдӕр загътон, афтӕ тыхджын кӕрдӕг кӕм у мӕ, кӕм нын куынӕг кӕнын, цы байтам, уыдон нын сзайын нӕ бауарзы, бӕлас хус кӕны, сӕнӕфсир хус кӕны. Уым уый уӕнгтӕм куы бахӕццӕ вӕййын байдауы, уӕд райдау, нӕ туг нын сыгъдӕг кӕны. Цыдӕриддӕр ахсӕны низтӕ исы, уым язватӕ вӕййы, уым гастриттӕ вӕййы. Уыдон сыгъдӕг кӕны. Ахӕццӕ вӕййы уырдыгӕй тъӕнгтӕм. Тъӕнгтӕ дӕр цыдӕриддӕр низтӕ исы, тъӕнгтӕн дӕр сӕхирдыгон низтӕ ис. Уыдоны дӕр сыгъдӕг кӕны. Кӕд кӕмӕндӕр геморрой исы, уый та нуазгӕ дӕр джы кӕндженис. Мӕ хӕусы отвар кӕсы у. Хӕумӕ йӕхи сӕ саразжени тампон, мӕ пайда кӕндженис, кӕсран вӕййы геморройӕ уым. Уый ӕддейӕ ма джы ноджы саразжени ваннатӕ дӕр. Мӕ уыцы ваннаты сбаддженис 15 минуты. Уыцы ванна дӕр куыд аразӕм, уый нын сӕг аразгӕ у йӕ уидӕгтӕй. Мӕ йын йӕ уидӕгтӕй 100 грамм рафыцджыстӕм 5 литр доны. Мӕ джы саразджыстӕм ванна. Уыцы ваннайы сбадджынӕ на 15 минут, 15 минут мӕн дӕр нӕ. Ваннайы тӕф дӕр 37 градусӕй уӕлдӕр ма кома. Уый тыххӕй мӕнӕн дон тӕф дӕр куы уӕд нын уыдзӕнис тугсӕттытӕ. Гӕнӕн ис ме бындӕр уозӕм, йӕ температурӕ, фӕлӕ уӕлдӕр ма кома уа. Афтӕ ванна таразджыстӕм изӕры. Райсомӕй йын нозджыстӕм йӕ дон. Фӕлӕ ма изӕры ванна куы аразӕм, уӕд дон дӕр банозджыстӕм, мӕ джы ванна дӕр саразджыстӕм. Афтӕ адӕймаг иу мӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куы фӕпайда кӕна ӕмӕ йӕ куы фӕчараза, уӕд точно дӕр адӕймаг дзӕбӕх кӕны. Уый мӕрымысгӕ нӕу. Уый уже ахуыр адӕм сдоказать кодтой, ахуыр адӕмӕй федтой. Ахуыр адӕм кусын сабон дӕр ацы кӕрдӕгыл. Цӕмӕй йын ноджы ма йӕм цыдӕриддӕр дзӕбӕх свойствотӕ исы, уыдоны иууылдӕр базоной мӕ сӕ фехъусын кӕной адӕмӕн. Ажурджыстӕм йӕ уидӕгты тыххӕй дӕр. Йӕ уидӕгтӕ йын хъуамӕ скъахӕм, раджы уалдзӕгы кӕнӕ йӕ уидӕгтӕ хъӕуын уӕд. Сафон уалдзӕгы уже куы фенӕм мӕ Мӕнӕ кӕрдӕг тынг-тынг гыччыл йӕ цъупп бацъӕхи. Ма хъуамӕ сзайа йӕ кӕрдӕг. Йӕ кӕрдӕг куы сзайы, уӕд йӕ уидӕгты тых афардӕг вӕййы хӕрдмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ кӕрдӕг йӕхӕдӕг ма сзайа, йӕ уидӕгтӕ йын къахӕм ӕдмӕ. Уидӕгтӕ скъахтам, сыджытӕй сӕ ныссыгъдӕг кодтам. Цыдӕриддӕр журын уидаг у даргъ, мӕн афтӕ, фӕлӕ ма йын ис гыццыл гуынтӕгонд дӕр афтӕ, уымӕ уыдон дӕр гыццыл уидӕгтӕ. Уыцы уидӕгтӕ йын сылвыдтам хӕсгардӕй, мӕ йын ныууагътам, йӕ сӕйраг уидаг кӕс у, гьӕуи, стырдӕр, ставддӕр уидаг. Ацы уидаг рывӕрдтам сӕ афтӕ нӕхъӕнӕй, ныхсадтам сӕ, ныссыгъдӕг сӕ кодтам. Рывӕрдтам сӕ нӕхъӕнӕй, афтӕ дзӕбӕх воздух кӕм ис уым, ӕрмӕст аууоны, ма йӕм кӕсӕд хур, цӕмӕй сын хур сӕ состав ма фехала, уӕд уыдон ницы пайда сты. Мӕнӕ стӕй куы бахус уой, уӕд сӕ лыстӕг скарстам. Хуылызӕй уыдон кӕрдын нӕ хъӕуы. Уый тыххӕй ма йӕ мидӕг цыдӕриддӕр пайда исы, уыдон иууылдӕр уӕлдӕфы афардӕг вӕййынц. Уыдон ссӕстуынгӕ не сты, фӕлӕ сӕ стӕй куы фенӕм лабораториаты, уӕд ӕй базондзыстӕм, что ӕнӕхъуаджы фӕхус кодтам. Уый тыххӕй сӕ ӕнӕхъӕнӕй бахус кодтам мӕ сӕ кӕрдӕм ӕви фӕстӕ. Уыдон ын уыдысты уалдзӕджы дӕр, зымӕджы дӕр, сӕрды дӕр. Уый тыххӕй ма чъангайӕн йӕ дон зымӕгмӕ нӕ лӕууы. Уый тыххӕй цӕттӕ кӕнӕм уидӕгтӕ. Фӕлӕ ма дзы ноджы ис ахӕм пайда дӕр мӕ аразӕм настойкатӕ дӕр. Уыцы настойка нын къанисна бирӕ хатт фылдӕр фӕлӕуджени. Уыцы настойкайӕн ноджы тынгдӕр ранцъиры йӕ тыхтӕ ацы кӕрдӕгӕн. Мӕ уый тыххӕй та цы аразӕм? Сисдзыстӕм, уыцы къоринтӕ куы скӕрдӕм, уӕд нын карсдзысты дыууӕ хӕрыны уидыг хӕрзизагӕй ныккалдзыстӕм банкъайы мидӕг. Ну авг хъуамӕ уа, мӕ ус авг хъуамӕ аталынг, кӕдӕм талынг авг нӕй, уӕддӕр уымӕн дӕр ницы у, банкъа бавӕрдзыстӕм скъафы, мӕ талынг ран вӕрд уыдзӕни. Мӕ усы банкъа, зӕгъӕм, двухлитровый банкъа хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй, 2 литр. Ме йӕ мидӕгӕй уыдон куы ныккалӕм, мӕ дыл ӕрмӕстдӕр кӕнӕм литр. Арахъхъ, спирт нӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Хъуамӕ уа фидар арахъхъ, мӕ усы арахъхъ дӕр хъуамӕ уа сыгъдӕг. Мӕнӕ йӕ магазины балхӕнӕм ӕви нын хӕдзарон арахъхъ уа, уый дӕр цалынмӕ ацы чъангайы къоринтыл ма ауазӕм, уӕдмӕ уал арахъхъӕн йӕхи мидӕг хъуамӕ ныппарӕм ӕвзалытӕ. Уыцы ӕвзалытӕ уал арахъхъӕн йӕхи мидӕг фӕуыдзысты иу къуыри, хӕдзарон уыдзӕн или лхӕнгӕ уыдзӕн. Уыцы ӕвзалы йӕ мидӕг фӕуыдзӕн, кӕдӕм хӕдзарон ӕвзалытӕ исы. Алкӕмӕй хуыздӕр дӕр у ӕхсӕры ӕвзалы, мӕ тулдзы. Кӕдӕм уа, уӕд тынг хорз уыдонджы ныппардзыстут, кӕд нӕ, уӕд та ӕлхӕнгӕ ӕвзалы дӕр ис уӕййаг, аптекаты черный угол. Мӕ уыдон йӕ мидӕг фӕлӕуджысты, уый фӕстӕ ус арахъ ныффӕрсудджыстӕм, ме ауагътам ацы чъангайы къоринтыл. Настаивать ӕй кӕнӕм 20 боны. Талынг ранӕй бавӕрдтам, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ ссагътам, мӕ та ӕрывӕрдтам. Стӕй йӕ ныффӕрсыгътам, ме райдыдтам нуазын. Иу хӕрыны уидыг. Ерын алкӕмӕн йе хсӕн куыд исы арахъ, сусаг, фӕлӕ ахсӕн зӕгъӕм джиздард уыимӕ йӕ бон нӕу баназа ӕххормагӕй. Уӕд ӕй йӕ бон у ме донимӕ ахӕццӕ кӕна мӕ йаназ ахӕм хуызы, цӕмӕй йе хсӕн ма фӕрисса. Зымӕгы настойка дӕр баназдзыстӕм мӕ нӕ бон у дон дӕр сфыссӕм, ноджыдӕр журын, кӕд кӕмӕндӕр йе хсӕн дзӕбӕх нӕ уӕд. Стӕй уже йе хсӕн куы дзӕбӕх уа, уӕд йӕ бон у мӕ настойка дӕр нуаза. Мӕ ацы зӕхх кӕрдӕгмӕ хуымӕтӕджы ма кӕсӕм, фӕлӕ иу ӕртонӕм, мӕ цалынмӕ йӕ рӕстӕг вӕййы майы, уӕдмӕ дзы спайда кӕнӕм. Ноджы ма цы, майы дӕр цалынмӕ йӕ кӕрдӕг мӕнӕ гыццыл вӕййы, уӕле почкотӕ ма хъуамӕ суаза. Уӕдмӕ йӕ хъуамӕ суспеват кӕнӕм. Ртонӕм ӕй къухӕй, кӕмӕй хӕсгардӕй дӕр балвӕнджыстӕм, равзарджыстӕм сӕ, тынг ӕнцонӕй блендеры дӕр цъӕл кӕны. Мӕ уыцы соктӕй баназӕм, мӕ цалынмӕ йӕ рӕстӕг вӕййын байдау, уӕдмӕ нӕхимӕ фидар кӕсӕм, уый тыххӕй мӕ уынӕм бӕстӕ сӕ цы тынг сты, алы алыгъуызон низтӕ байзаг сты. Мӕнӕ даже кӕсы низтӕ цалдӕргай вектӕ, вектӕ, нӕхъӕн ӕнусты цы низтӕ фынӕй уыдысты мӕ нӕ куыстой, уыцы низтӕ абон скуыстой. Сӕ ныхмӕ тыхджын нал сты мӕнӕ аптекаты цы хостӕ ӕлхӕнӕм, уыдон дӕр. Мӕ махӕн та мӕнӕ нӕхи алыварс нӕхимӕ ис алы хос дӕр. Мӕ ма зивӕг кӕнӕм, тонӕм, Аразӕм мӕ, фидар лӕууӕм низты ныхмӕ. Цӕмӕй нӕниз уӕм, мӕ мын нӕнизӕй фӕсӕрут иуылдӕр. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕм студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты хистӕр лаборант, фыссӕг Джыккайты Беллӕ. Беллӕ, алыбоны гас нӕм цу. Бӕлвырдӕй йӕ зонӕм, фыццаджы-фыццаг ды райдыдтай фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, уый фӕстӕ ахуыр кодтай биологийы факультеты, куыстай ахуыргӕнӕгӕй дӕр, ӕмӕ стӕй уӕд куыд фӕцайдагъ дӕ аргъӕуттӕ фыссыны хъуыддагыл ӕмӕ цавӕр у, цы хуызӕн у, аргъӕуттӕ чи фыссы, уыцы сылгоймаджы миддуне, йӕ ӕрдзон сконд? Аргъӕуттӕ цӕмӕй ныффыссат, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы, цӕмӕй зӕрдӕ уа хъарм, фӕлмӕн, цӕмӕй зӕгъа уарзондзинадӕй канд сывӕллӕттӕм нӕ, фӕлӕ дунемӕ, сӕрдмӕ. Мӕ уыцы уарзондзинад зӕрдӕйы куы нӕ уа, уӕд аргъау нӕ ныффысджынӕ. Афтӕ мӕм кӕсы. Фӕдӕн биологион ӕмӕ химион факультет. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мӕ ӕрвыстой, мӕ фондз аргъау мын уырыссаг переводы скодтой, уӕд уыдис рухсагӕд Мӕргъиты Къоста, Цугаты Георги, Нафи. Мӕ мын перевод сарӕзтой мӕ фондз аз иу хатт-иу уыдис, куыд мӕнӕ лимит афтӕ. Москвамӕ имени Горького институт. Мӕ мӕ нӕ уагътой. Эх, ерызодмӕ куыд айтад бӕргӕ, осыдой никӕмӕ байхъуыстой. Хӕзорӕй мӕ нӕ уагътой. Мӕ мад. Башыдтӕн биологонмӕ химион факультетмӕ. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ашы сӕрды случайно куыд фӕжурын ницы вӕййын байдайы. Маргъӕуттӕ сты мӕнӕн сырдты тыххӕй, ӕмӕ мын сырдтӕ миддуне дӕр куыннӕ зоной, уӕддӕр зын у фыссын. Ӕвӕццӕгӕн хӕй тыххӕй башыдтӕн. Драмӕ дохтыр суӕвын дӕр фӕндыдис. Ӕмӕ уӕд Беллӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уарзыс аргъӕуттӕ. Чи дын-иу дзырдта аргъӕуттӕ ӕви дӕхӕдӕг дзырдтай искӕмӕн? Гыццыл ма куы уыдтӕн, кӕсын дӕр нӕ зыдтон, афтӕмӕй-иу мӕ хотӕн, ме фсымӕртӕн боно, ӕхсӕвӕ зыдтон аргъӕуттӕ. Зӕгъӕм, мӕ хо хуыйны Марина. Уӕд-иу Маринайы тыххӕй байдыдтон журын, уый куыд принцесса у, куыд рӕсугъд у, стӕй йӕм принц куыд ӕрбацыдис. Ӕмӕ-иу йын ахӕм ӕхсызгон уыдис, мӕ усы ӕхсондзинадӕй мӕхицӕн дӕр ӕхсызгон уыдис. Стӕй куы фестырдӕр дӕн, уӕд байдыдтон кӕсын адӕмон аргъӕуттӕ дӕр, Нарты кадджытӕ дӕр, авторон аргъӕуттӕ дӕр. Ӕмӕ мын фенцондӕр ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссын. Ноджыдӕр ма мӕм афтӕ касти, зӕн аргъӕуттӕ куы бакӕсон, уӕд ма аргъӕуттӕ уыдон хуызӕн уыдысты, мӕ мӕ нӕ фӕндыди кӕсын. Фӕлӕ мӕнӕ ныр афтӕ ас сылгоймагӕй мӕ фӕнды зӕгъын, сос фылдӕр кӕсой адӕймаг, хӕйбӕрсын, фыссын дӕр ӕнцондӕр у, ӕмӕ йын сӕ хъуыды дӕр, кӕд фантазия дӕр уай, уӕддӕр сафыст рӕсугъддӕр уыджени сафыст. Афтӕ мӕм кӕсы. Уый тыххӕй мӕнӕ ныр фӕстаг фондз-ӕхсӕз азы мӕ кӕсын байдайын аргъӕуттӕ, телевизоры дӕр, нӕуи дӕр. Афтӕ гӕнӕн ис зӕгъон, ӕмӕ сӕ нӕуӕгӕй дӕр бакӕсын байдайын. Например, мӕнӕ Андерсоны Братья Гриммы ахӕм зинадджы райсӕн байдайын уыдонмӕ кӕсгӕйӕ. Ӕмӕ уыдон диссаджы аргъӕуттӕ сты. Белла, дӕхӕдӕг ӕй загътай, фылдӕр фыссыс сырдты тыххӕй, кӕд ма аргъӕуттӕ вӕййынц алӕмӕтон ӕмӕ цардуагон, уӕддӕр. Кӕцыфӕнды аргъауы дӕр вӕййы куыд ӕвӕрццаг, афтӕ ӕппӕрццаг персонажтӕ дӕр. Ӕвӕрццаг персонажтӕ ӕмбӕрстгонд сты, фӕлӕ ӕппӕрццаг персонаж кӕмӕй зӕгъис, мӕнӕ уый, уый мӕм ӕввахсдӕр у кӕнӕ куыд, куыд спайда кӕныс ды уыцы ӕппӕрццаг персонажӕй дӕ аргъӕутты. Зӕгъӕм, мӕнӕн иу зонгӕ саби ӕмӕ уырыссаг аргъӕуттӕ, адӕмон аргъӕуттӕ касти, ӕмӕ Баба Яга Уыцы персонажы куы-иу дзы куы уыди, уӕд-иу кӕуын райдыдта. Тӕригъӕдтӕ мын кӕнын, уымӕ хъӕды иунӕгӕй цӕры, ничи йӕ уарзы, алчидӕр дзы дард лидзы. Ӕмӕ уӕд ды та дӕ хъуыды нын куы зӕгъис ӕппӕрццаг персонажы тыххӕй. Генеровтӕ мӕ хъуыдыйы уӕ ныхасмӕ гӕсгӕ сывзӕрдис. Мӕ уӕд Кощей Бессмертный дӕр тынг тӕригъӕд у. Афтӕ тынг уарзы, афтӕ тынг уарзы, йӕ зӕрдӕ уарзтӕй йезаг у Василисамӕ. Мӕ уӕд уый дӕр тӕригъӕд у. Мӕнӕн маргъӕутты ис мын иу ахӕм аргъау Михалы балц. Мӕ джы ис крокодил. Ӕмӕ ахӕм ӕвзӕр миниуӕгтӕ йын исы афтӕ алкӕй дӕр мар, алкӕй дӕр сӕвы. Главный герой кӕсы, уый та у арс Михал. Ӕмӕ йӕ бауарзын кодта, ӕрфӕлмӕн ӕй кодта. Мӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ хӕсы хъайтар ӕвзӕр у. Уымӕ фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Схорзи. Мӕ афтӕ дӕр гӕнӕн ис, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕ вӕййы. Аргъауы хъуамӕ уа ӕвзӕр герой дӕр. Цӕмӕй сӕ кӕрӕдзи Цӕмӕй, хо, цӕмӕй сывӕллон куы кӕса, уӕд зона хай хорз у, хай ӕвзӕр у, хорздзинад, ӕвзӕрдзинад. Мӕ мойӕ кӕддӕр дӕр загътон, аргъау куы фыссын байдайын, уӕд мӕхуыдтӕг дӕр хъайтары свӕййын байдайын, басӕуын байдайын аргъауы мидӕг, мидисы хъайтартимӕ, мӕ цӕуынынц дӕр, куыд сӕ сӕртӕ куыд фӕзилынц, куыд журынц, цы хъомӕ зӕгъой, афтӕ афтӕ дӕр хъӕуын байдайы, аргъӕуттӕ чи фыссы, уый йӕ зӕрдӕйы расӕуы. Стӕй ма мын бирӕ журын байдайы афтӕ, дӕ хъайтартӕй ӕппӕты ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕмӕ чи ис. Мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын афтӕ, ӕппӕты фылдӕр джы кӕй уарзын. Сма мӕнӕ иуылдӕр мӕ сывӕллӕттӕ сты. Никӕй джы фӕхъыг кӕнджын, иуылдӕр мӕн сты ӕхсон мӕ зӕрдӕ, алкӕй дӕр сӕ уарзын. Ӕппӕты гыццыл дӕр аргъау дӕр, мӕ ӕппӕты стырдӕр аргъау дӕр. Беллӕ, дӕ аргъӕутты кой ракодтай ӕмӕ мӕн та фӕнды зӕгъын, аргъӕутты ӕмбырдгонд кӕстӕр арӕх. Уым дын ис иу аргъау ӕмӕ ӕз, мӕнӕ дын афтӕ дӕ аргъӕуттӕ чи бакаст, уыдонӕй цалдӕр сабийы афарстон, мӕнӕ куыд цӕттӕ кодтон алӕвӕрдмӕ, уӕд. Ӕмӕ сӕ фылдӕр хай зӕрдӕмӕ цӕуы хъӕдаргъау. Ӕмӕ мӕм дис уый фӕкасти, сабитӕ тӕрхъусӕн нӕ тӕригъӕд кӕнынц, фӕлӕ къутӕрӕн. Ома, къутӕр йӕхи йӕ сӕр нывондӕн ӕрхаста, цӕмӕй тӕрхъус уазалы ма бацыдаид. Къаннӕг аргъау у, фӕлӕ йӕ мидис гуырахстджын у. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст сывзӕрди: ныртӕккӕ та цӕуыл архайыс, цӕмӕ тырныс, цы ногдзинады тыххӕй нын зӕгъдзынӕ уӕд? Хъӕды аргъау уый растӕй загъта, тынг адджын аргъау мын у. Нывофыст кӕсы, уый дӕр диссаджы у. Хъӕды тӕккӕ дӕр карзы мӕ хъызты бӕлӕстӕ лӕууынц наз бӕлас, тулдз бӕлас, ӕхсӕр бӕлас. Ӕмӕ сӕ алчидӕр хъуыды кӕны, наз бӕлас хъуыды кӕны, эх, тӕхуды дам ирын куы уаин ёлка уыма. Ӕмӕ сывӕллӕтты малварс куы зариккой, куы кафиккой, уӕд та мӕнӕ амондджындӕр чи уаид. Тулдз бӕлас та бабӕллыди, эх, тӕхуды дам хъармоты куы уаин скъаппӕй, стъолӕй, уӕд та мӕнӕ амондджындӕр чи уаид. Мӕ ӕхсӕр та бабӕллыди, эх, тӕхуды дам мӕ сонг хауд куы фестид. Уас сӕхӕр, сӕхӕр куы фестид мӕ сонг, мӕ мӕ быны шы тӕрхъус бакъукъа ис, хауи куы батавин. Мӕ цын сӕ миддуне, сӕ хъуыды цын бамбӕрстон, арф хъуыды йын ис, афтӕ раст у, сымах дӕр раст стут, Арина. Бынтон ӕрӕджы мын рашыдис чиныг, хуыйны Алӕмӕттаг дуне ӕмӕ уырыссагау та В стране чудес. Дыууӕ ӕвзагыл сты фыст, ома дыууӕ ӕвзагыл афтӕ мӕ сӕ ныффыстон иронау, мӕ цӕстӕй ратӕлмац кодтон уырыссагмӕ. Бирӕ мӕ фӕрсын байдайы, сӕ ма сӕ ратӕлмац кӕныс, кӕн та кӕд фыссыс, ӕд уырыссагау ныффыс. Ӕз та афтӕ зӕгъын байдайын, фыссын мын иронау ӕнцондӕр у. Мӕ зӕрдӕмӕ ирон мадӕлон ӕвзаг, мӕ ма иу хатт дӕр загътон ӕй кӕддӕр, мӕ ноджыдӕр журын, ирон адӕймаг хъуамӕ ирон ӕвзаг зона. Ирон саби, ирон кӕстӕр хъуамӕ иронау зона. Ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон кафт, ирон зарджытӕ. Сӕрибарӕй йӕ хъуыды зӕгъа. Сӕрибарӕй йӕ хъуыды зӕгъа. Уый у махӕн нӕ хӕс. Мӕ афтӕ куы кӕнӕм, Еныр мӕнӕ ашы передачӕйӕн дӕр Арина вӕсӕрӕнбон бирӕ. Ай кӕуылты передачӕ у. Ноджы ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, мӕнӕ ирын ашы чиныг куы райсӕм, сӕмӕ сӕвӕрдтон алӕмӕттаг дуне. Ӕндӕр аз та мын рауагъта Госкомитет печати алӕмӕттаг сис. Мӕ бон нӕу мӕджы иуы рауӕлдай кӕнон. Ирхамис арсы шеф, Михалы балц, Рухсаны быдыр. Ӕз ашы чиныг Рухсаны быдыр куы схонон, уӕд мӕм уый мӕ зӕрдӕйӕн зын у. Уӕд та ма мӕм иннӕ хъайтары смӕсты ис иннӕ аргъау. Уый тыххӕй мӕ иуылдӕр сӕмс мӕ зӕрдӕйӕ. Мӕн хӕу тыххӕй афтӕ сты алӕмӕттаг дуне, алӕмӕттаг сис. Ашы аргъау рашыдис мӕнӕ ӕрӕджы. Ӕрӕджы, бынтон ӕрӕджы. Рауагъта мын ӕй Госкомитет информацийы печати. Мӕ мӕ бузныг зӕгъын фӕнды Хъотайты чызгӕн, Марияйӕн. Ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг уарзы сабиты мӕ сабиты чингуытӕн ӕмӕ нын дӕтты уыцы фӕндаг, цӕмӕй нӕ чингуытӕ сабитӕн уагъд цӕуой, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕ хай та ам та ис иу чиныг, мӕ та хуыйны Уызын, Уызын ӕмӕ Къобалайы сӕгъ, афтӕ. Хашы чиныгы нын ис иу аргъау Арсы цӕф, Удар медведя. Мӕджы аразӕм аудиокнига. Фенджыстутӕй нӕ сабитӕ дӕр, нӕ кадджын, нӕ бус адӕм дӕр. Мӕ ӕнхъӕлын уӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕвджын ис. Тынг бирӕ йыл куыстам иу фондз мӕйы. Монтаж ын сарӕзта Плиты Инал, режиссер Нелли Годжызаты, нӕ нывгӕнӕг у Ӕхсарта Галборты, нӕ артисттӕ та сты нӕ университеты актерское мастерствойы студенттӕ, диссаджы студенттӕ нӕ диссаджы. Диссаг уыдзӕни Белла. Ой, ой, мӕ уымӕй размӕ та фарон та нын рашыди мӕнӕ Озын ӕмӕ Къобалайы сӕгъ. Ашы арсы цӕф дыккаг аудиокнига у, ашы чиныг Озын ӕмӕ Къобалайы сӕгъ у садикты чи ис, бынтон гыццылтӕн, фондз цыппар, хсӕз Мӕ арсы цӕф та уый фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн у. Ну, мах дӕр ӕй бакӕсдзыстӕм, сымах дӕр, фӕлӕ афтӕ, афтӕ фыст у йӕ фыст, бынтон гыццылтӕн нӕу. Ноджы ма нӕм ис ахӕм фӕнд дӕр. Музыка сын ныффыста иу, иу аудиокнигӕйӕн дӕр, иннӕйӕн дӕр. Мӕ ма мӕнӕ шы мультфильмыл архайӕм, ууыл дӕр композитор Ӕлборты Лана. Мӕнӕм Ӕлборты Ланаимӕ ахӕм хъуыды сывзӕрди, цӕмӕй сыдӕйттӕг мӕнӕн аргъӕуттӕ исы, хӕудон ныггыццыл кӕнӕм. Ома, зӕгъӕм, Михалы балц. Нӕ? Мӕ саразӕм ӕртӕ куплеты или цыппар куплеты. Мӕ уый музыка ныффысса, ӕмӕ йӕ раттӕм музыкальный скъолатӕм. Уазмӕ ирон Ирыстоны нӕ ирон сывӕллӕттӕн, сабитӕн уазмӕ уа нӕхи аргъӕуттӕ, нӕхи музыкалон произведенитӕ. Хӕвдӕр хорз у ирон иронзинадӕн, иронзинады размӕ ссӕуынӕн не взагы нӕ кӕстӕртӕ. Мама мын афтӕ куы зон, сӕмӕ сӕ тӕлмац кӕнӕд зӕгъын байдайын. Уазмӕ нын уырыссӕгтӕ дӕр базоной нӕ культурӕ, уазмӕ нын уыдон дӕр базоной нӕ кӕфтытӕ, нӕ зарджытӕ, нӕ таурӕгътӕ. Ходжы вӕййын байдайис нӕ ӕмбисӕндтӕ. Мӕ хӕй тыххӕй фӕндын байдай, цӕмӕй уырыссагау дӕр уой. Ис мын редактортӕ. Стӕй ма Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты бирӕ сабитӕ цӕры ӕд бинонтӕ, ӕмӕ хъыгагӕн иронау нӕ зонынц, фӕлӕ бакастысты мӕнӕ уырыссаг ӕвзагыл. Мӕ афтӕ ирон уырыссаг, ирон уырыссаг. Мӕ сын афтӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Белла, гъеныр дӕ ныхас мӕм сывзӕрын кодта ахӕм фарст. Аргъӕуттӕ чи фыссы, уый нӕ бон у сӕрибарӕй схонын фыссӕг фантаст дӕр. Уымӕн ӕмӕ аргъӕуттӕ ӕмӕ фантастикӕ уӕддӕр кӕрӕдзимӕ ӕввахс лӕууынц. Ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ бон у ӕмӕ дзы мӕн афтӕ цӕхгӕр арӕн сӕвӕрӕм, ӕви уӕддӕр мӕн афтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмбаст сты, уыцы дыууӕ хуызы? Сӕйрагдӕр фыссын сырдтӕ. Мӕ мын ахӕм аргъӕуттӕ исы мӕнӕ хъӕды аргъау, уым фантаст нӕй. Сырдӕй сты миддуне миниуджытӕ сты, фӕлмӕн зӕрдӕ. Фӕлӕ мын ис ахӕм аргъӕуттӕ, зӕгъӕм, Приключения Элины. Мӕ уым ахӕм фантастикӕ исы, ӕмӕ зӕгъӕн ис, ашы аргъау именно дӕр фантастикон алӕмӕтаг. Атахтысты ӕндӕр планетӕ, мӕ ӕндӕр планетӕйы уым сӕрд уыдис. Тынг мӕ фӕнды ашы Приключения Эллиния мультфильм куы саразиккам, афтӕ тынг цымыдисон у, исчи ирон кафт, афтӕ ирон зинӕдтӕ ӕндӕр планетӕйы зӕрдӕмӕзӕугӕ у. Куы мын рацыдис, уый дӕр ма зыдтон, уӕд мӕм иу саби йӕ дадаимӕ ӕрбацыдис, йӕ мады мадимӕ. Мӕ мын журы, аушы чиныг дам дӕм нӕй. Уазӕг сӕм ӕрсыдис, фӕлӕ двоюродный хотӕ. Мӕ дам чиныгыл фӕхыл вӕййын байдайынч. Зӕгъын, хыл ма кӕнут, базы дам ӕй бакӕнын байдайы, базы бын. Мӕ дам афтӕ кӕсы. Мӕ мӕн уымӕй ӕндӕр мӕн ницы хъӕуы. Уый у хорз хорздзинад у, тынг ӕхсызгондзинад мын уыдис. Мӕ иу нӕ фӕлӕ сын дыууӕ чиныг дӕр радтон. Фантазия куыд нӕ уа аргъаугӕнӕгӕн, уӕд зын у. Бирӕтӕ мӕ афтӕ дӕр журын байдайынц, ӕгӕр ӕгӕр даргъ дам сты, дӕргъӕвттӕ, фӕкъаннӕгдӕр дам сӕ кӕн, фӕлӕ мӕ бон нӕу. Ахӕм фантазимӕ вӕййын байдайы мӕ мын ссӕуынц, ссӕуынц, ссӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ зивӕг кӕнынц сӕ кӕсынмӕ. Хо, саби дам, саби дам зивӕг кӕнджени сӕ кӕсынмӕ, вӕййын байдайы, усы зӕрддӕрджы вӕййын байдайы. Мӕнӕн сӕрмагондӕй гыццыл аргъау зындӕр фыссӕн у. Стыр аргъау мын ӕнцонтӕй дӕр уайы. Мӕ мын уый тыххӕй афтӕ фӕжурынц, дӕргъӕвттӕ дам сты, уӕд уоцтӕ. Аргъау уоц афтӕ. Мӕ мӕ бон нӕу усы ӕвзӕрдзинад аирдӕм кӕнон, афтӕ мын уайынц. Дӕ аргъӕутты тыххӕй дын дӕ хъуыды бамбӕрстам, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ ис адӕмон аргъӕуттӕ дӕр, авторон аргъӕуттӕ дӕр, ӕмӕ дзы уӕд дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕцы аргъау лӕууы? Фӕнды фӕсарӕйнаг, фӕнды нӕхи, уый дӕр, уымӕ дӕр цымыдис кӕнын. Адӕмон аргъӕуттӕ ӕз уымӕй размӕ нӕ кастӕн, афтӕ ӕвзонгдӕр куы уыдтӕн. Фӕлӕ церен куы бакастӕн, уӕд тынг мидисджын сты, тынг сӕрдӕист. Теуа арс, бирӕгъ уӕрмы куыд ныххаудысты, уыцы диссаджы аргъау, уагълы къутӕр ӕмӕ уӕрцц бирӕ хорз аргъӕуттӕ ис махӕн. Фӕсарӕйнаг та мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы Золушка гыццылӕй фӕстӕмӕ. Уый йӕ фӕлмӕн зӕрдӕ, йӕ фӕлмӕн ахаст тыххӕй йын йӕ фыссӕг радта, суӕвынӕй кодта принцесса. Дӕ ныхас афтӕ уайы, ӕмӕ цыма мӕнӕ дӕ цард иууылдӕр снывонд кодтай аргъауӕн афтӕ. Ӕмӕ уӕд хӕдзары куыд бинойнаг, куыд ӕфсин, афтӕ та дӕ дӕ хӕдзарон митӕ куыд фӕкӕныс, кӕм ссарыс рӕстӕг, стӕй ма нын дӕ бинонты тыххӕй дӕр исты куы зӕгъис. Аргъӕуттӕ скъола куы фӕдӕн, уӕддӕр фыстон. Фидиуӕг-иу мын рацыдысты нӕ газеты Советон Ирыстоны уӕд. Фӕлӕ стӕй хӕст байдыдта, стӕй мын чысыл хъӕбултӕ фӕзындис кӕрӕдзи фӕд-фӕдыл, Хуыцауӕн табу, сыппар. Ӕмӕ мӕ нал равдӕлдис. Нал мӕ равдӕлдис. Мӕнӕ уӕхуыдтӕг загътат, хӕдзары сылгоймагӕн тынг бирӕ куыстытӕй ссӕдз аз кусгӕ дӕр нӕ кодтон. Фӕлӕ цалынмӕ ӕз асаргъӕутты ркалдтон, уӕдмӕ сырдтӕ мӕ сӕстытыл мӕ райс-байс мын кодтой, иууылдӕр уыдысты мӕ хъуыдыйы, нӕ мӕ уагътой. Куыдтӕйттӕг сӕ ркалдтон иу ӕртын аргъауӕй фылдӕр, афтӕ мӕ цъус уагътой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, дӕу шы у Денис дӕу. Хуыцау мын радта ацы афыстытӕ, ацы аргъӕуттӕ, ӕз афтӕ ӕмбарын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уарзт афтӕ стыр у, йе канд мӕхи сывӕллӕттӕм нӕ, фӕлӕ афтӕ ӕддӕмӕ дӕр. Нӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕн, дунейы сывӕллӕттӕн дӕр. Мӕ мӕ фӕнды афтӕ иу гыццыл цыдӕр хорздзинад саразон. Мӕ уыцы хорздзинад мӕ бон ӕндӕр ницы у, хосаргъӕвтты ӕвдисын. Сабитӕ бирӕ уарзынц аргъӕуттӕ, сабитӕ бирӕ уарзынц мультфильмтӕ, мультфильмты персонажты. Мӕн афтӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕны уыцы традици дӕр, уыцы ӕгъдау. Мӕнӕ исты бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд мӕнӕ костюмтӕ скӕнынц, ал кӕнӕ мультфильмты персонажтӕй, кӕнӕ аргъӕутты. Ӕмӕ дӕм исчи куы бахата, Беллӕ, хъуамӕ дам дын дӕ аргъауы персонажӕй кӕнӕ дӕргъӕвтты персонажтӕй искӕуыл мӕнӕ афтӕ хъуамӕ бахуыйӕм костюм. Иу ӕрмӕстдӕр, хъуамӕ дзы равзарай иу. Ӕмӕ алчидӕр зондзӕни, мӕнӕ ацы персонаж костюм у Джыккайты Белӕйы аргъауы персонаж. Уӕд кӕмӕй зӕгъис? Зын дын у зонынӕй, фӕлӕ Нӕй, зын мын нӕу, бирӕгъӕн. Бирӕгъӕн. Цӕмӕн? Бирӕгъы сабитӕ одиссаг нӕ уарзынц. Ис мын ахӕм аргъау Мӕйрын агурын спонсор ӕртӕ хайӕ у. Мӕ диссаджы аргъау у, мӕхуыдтӕг джыраппау. Ӕвзӕр бирӕгъ, фӕдзон бирӕгъ, ӕз дзӕбӕхи. Ма афтӕ дзӕбӕх ссис, афтӕ дзӕбӕх маргъауы мидӕг. Мӕн уырны, что хорздзинад ӕддӕр ӕвзӕрдзинад дӕр фӕуӕлахиз уыдзӕни. Хай ссард у мӕ хъуамӕ, хъуамӕ афтӕ уа, мӕ афтӕ у. Ӕмӕ бирӕгъыл иу чосмӕнджы ныви мӕ бирӕгъыл ис ирон дарӕс. Афтӕ мӕ тынг рӕсугъд у. Мӕ йӕ скодтон усӕртӕ иу джы у бирӕгъы бӕлис, мӕ бирӕгъы бӕлис ӕмӕ у фӕнды йӕ бахауын жӕнӕтмӕ. Мелуыл куы ахъуыды кодта, ома жӕнӕтмӕ дам, мӕ уыйбӕрц ӕвзӕрдзинӕдтӕ сарӕзта мӕ йӕхимидӕг ныррызтис, нӕ, нӕ, мӕн дам нӕ мӕн дам нӕ бауадздзысты, мӕ хиӕдӕй фӕстӕмӕ байдыдта хорздзинӕдтӕ аразын. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Дыккаг хай та мын у бирӕгъы бӕллиц, бирӕгъы зӕрдӕ мӕ бирӕгъы лӕвар. Фыццаг хай у нывгонд. Тынг ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ашы аргъау мын садиктӕ дӕр курынч. Садиктӕ дӕр ӕй курынч, цӕмӕй фыццаг хай арӕзт у фидӕг дӕр рацыди, фӕлӕ дыккаг мӕ ӕртыккаг хай ничи зоны нӕма. Мӕ скӕнин бирӕгъыл, хаусы бирӕгъ диссаджы бирӕгъ у. Бузныг, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд дӕ дзуапп, чи зоны, уыцы хъуыддагыл хъуыддӕгтыл чи архайы, уый бацархайа ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕгъы костюм дӕр бахуыйа. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ у, цардӕй йӕхӕдӕг ӕвдисы ӕмӕ сабийӕн куы зӕгъай, рауай ма хъӕбул, мӕнӕ дын исты радзырд, радзурон кӕнӕ дын бакӕсон, уӕд фӕзивӕг кӕндзӕни. Фӕлӕ йын афтӕ куы зӕгъай, рауай ма аргъау дын бакӕсон, кӕнӕ дын аргъау радзурон, уӕд дӕ цурӕй нал ахиздзӕни. Беллӕ, радзырд ӕмӕ аргъау. Уыдоны та цы хицӕндзинад и дӕумӕ гӕсгӕ? Ды фыссыс аргъӕуттӕ, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радзырдтимӕ дӕр зонгӕ уыдзынӕ. Ӕмӕ сабитӕ аргъӕуттӕ цӕмӕн уарзынц фылдӕр? Аргъау цымыдисондӕр сын у. Аргъау ис хъайтартӕ, аргъау ис ӕндӕр планетӕтӕ, аргъау ис зайлаг кӕмттӕ. Алӕмӕтондзинад. Алӕмӕтондзинад чи ис. Мӕ разырдта сӕрды фӕтктӕ чи ис, уым кӕсытӕй нахизджын афтӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн та сӕ зӕрдӕмӕ мӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, ӕмӕ аргъӕуттӕ ӕрмӕстдӕр фантастикон сты. Аргъӕуттӕ вӕййын байдайы хъомылонадон, зонадон, эстетикон функцитӕ, адон дӕр ӕххӕст кӕнынц. Уӕдӕ, уӕдӕ, сывӕллон куы райса чиныг, нымадӕр хъуамӕ уа афтӕ йӕ рӕсугъд, хуызджын, нывджын мидӕгӕй. Мӕ кӕсын чи нӕ зоны, уый дӕр ӕй куы райсын байдайы, мӕ куы рафӕлдах-бафӕлдах кӕнын байдайы, уӕд зӕрдӕйӕн тынг ӕхцондзинад вӕййын байдайы ӕви. Мастӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аргъауӕй хъуыддаг дӕр хъуамӕ цымыдисон уа. Мӕ уый тыххӕй рацагътад саби равзарджыни саргъау. Мӕм уый дӕр ӕхсызгон у, уӕлдай ӕхсызгон. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр уарзын фыссын, уӕлдайдӕр та ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмӕ сӕ чи бакасти, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй мын ӕвзӕр не сты. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр афтӕ кӕсы, зӕгъын, уартӕ суинаг рӕстӕджыты мын рӕстӕг куы уайы, уӕд, зӕгъын, ӕнӕмӕнгӕй дӕр ныффысдзынӕн роман. Джыккайты Беллӕ фыссы аргъӕуттӕ, ноджыдӕр ын бантысӕд бирӕ аргъӕуттӕ ныффыссын. Джыккайты Беллӕ у Джусойты Нафийы премийы лауреат. Афтӕмӕй ма у зонадон кусӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, биологи, хими. Ӕмӕ уӕд уыцы Джыккайты Беллӕйӕн куы уа рӕстӕг, уартӕ цалдӕр азы фӕстӕ нӕ низ куы уа, нӕ маст куы уа, цӕрдхъом куы уа, ӕмӕ йын уыдзӕни бирӕ рӕстӕг, уӕд уый та цы фысдзӕни? Ашы фарсмӕ ма уымӕй размӕ дӕр мын дзырдтой, романтӕ, дам, се нӕ фыссыс. Романтӕ мӕ бон нӕу фыссын. Сымахӕн сӕ ӕхсӕвбонты сын кӕнӕд. Ӕз ӕрмӕстдӕр ӕвзарын аргъау. Тынг бирӕ рӕстӕг фесӕфтон, тынг бирӕ рӕстӕг фесӕфтон ӕз. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй хосы миниуӕг, хосы дӕсныйад акӕнон кӕронмӕ, Хуыцау мын ӕй кӕд бантысын кӕна, уӕд. Мӕ фӕстаг бонтӕ дӕр фысджынӕн аргъӕуттӕ. Ничиуал мӕ фӕиппӕрд кӕнджени. Фӕнды мӕ фыссын ӕрмӕстдӕр аргъӕуттӕ. Белла, иннӕрдӕм ма нӕ кӕсын, хъусын дӕм, дӕ ныхас, дӕ хъуыдымӕ, ӕцӕгдӕр аргъӕутты дунемӕ, аргъӕутты тыгъдадмӕ ахаста. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст. Ирон сылгоймаджы миниуӕг иудзырдӕй, дӕумӕ гӕсгӕ, цахӕм цавӕр хъуамӕ уа ирон чызг, ирон сылгоймаг, ирон бинойнаг? Кӕнӕ мӕн афтӕ нана дӕр уӕд уартӕйни хъӕбулы хъӕбултӕ, хъӕбулы хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр сӕйраджыдӕр йӕ сӕйраг миниуӕг цы хъуамӕ уа? Миниуӕгтӕ бирӕ ис ирон адӕймагӕн. Ӕфсармдзинад. Ӕфсармдзинад. Хъуамӕ уа ӕфсармдзинад. Кӕстӕр, хистӕр, сылгоймаг, нӕлгоймаг. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ куы кӕнӕм, уӕд махӕн сӕфӕн нӕй, мӕнӕн ӕнцондӕр уыди сӕрӕн. Уый тыххӕй мӕ мах, ирон адӕм, алантӕ, скифтӕ, афтӕ уыдыстӕм. Хистӕрмӕ кӕстӕр зыдтой, мӕнӕ ме фсармдзинад уыдис. Ӕмӕ уыцы диссаджы миниуӕгыл дӕр хъӕуджын ис бакусын. Бирӕ хорз миниуджытӕ ис. Сӕ иу ӕви мӕ уарзондзинад, зӕрдӕйы хъуамӕ уа уарзондзинад, адӕймагы хъуамӕ уырна хорздзинӕдтӕ. Ацы дунейы зындӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у. Фӕлӕ дӕм куы нӕ уа уыцы уырнондзинад, уӕд зын уыдзӕни. Бирӕ цыдӕртӕ сӕмбӕлдӕй сӕрды афтӕ, фӕлӕ нӕдӕ хъуамӕ дын уырна сомбоны сӕрд рӕсугъддӕр кӕй уыдзӕни, нӕ хъӕбулты сӕрд рӕсугъддӕр кӕй уыдзӕнис. Цъӕх арвы бын. Дунейы ахӕм змӕст уый мӕнӕн уӕд сабырдзинад. Сабырдзинад, сабырдзинад ӕмӕ сабырдзинад. Уый куы уай, уӕд нын алцыдӕр уыдзӕнис. Аргъӕуттӕ дӕр Иннӕ ахӕм арфӕтӕ фӕкодтой мӕ нӕ абоны фембӕлдӕн йӕ сӕйрагдӕр фарст у дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд фӕстӕмӕ уыцы хъуыды адарддӕр кӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ цӕуыл дзырдтай, уый. Цӕмӕ ма бӕллы Джыккайты Беллӕ? Джыккайты Беллӕ бӕллы, цӕмӕй нӕ сабитӕ уой сӕрой цъӕх арвы бын, нӕ сабырдзинад уа, цӕмӕй уой нӕ сабитӕн тӕсджын, цӕмӕй сӕ ныййарджытӕ хъусой мӕ сӕ ныййарджытӕ райгонд уой сӕ цардӕй. Йӕ зӕрдӕ куы рухс кӕной бинонтӕй, йӕ хъӕбултӕй, йӕ хиуӕттӕй, йӕ адӕмӕй, хӕуый у стыр благость, хорздзинад, хӕрзиуӕг. Афтӕ йӕ мӕ Гъемӕ бон зӕгъон. цыдӕриддӕр фӕарфӕтӕ кодтай, цӕмӕдӕриддӕр бӕллыс, Беллӕ, ӕвдун дын Дунескӕнӕг дӕ къухы бафтауӕд, ӕмӕ дын стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн та стыр бузныг уӕ программӕйӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы алӕмӕттаг дуне. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр цы кӕной ӕмӕ дын бирӕ хорздзинӕдтӕ бантысӕд. Бузныг, Беллӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ! Рубрикӕ «Ивгъуыдмӕ балц» нӕ цадӕггай ӕркодта ивгъуыд ӕнусы 1937 азмӕ. Уыцы азӕй райдыдта нырыккон историографийы стыр террор кӕй схуыдтой, уыцы дуг. Уыцы азӕй райдайгӕ бирӕнымӕц репресситӕ нырма дӕр стыр фарсты нысанимӕ арф хъӕдгомӕй лӕууынц Хуссар Ирыстоны азфысты. Бӕлвырд дзуапп ын кӕны историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. 1937 азы январы Хуссар Ирыстоны ауагътой адӕмы сфыст, ома перепись. Уый куыд рабӕрӕг кодта, афтӕ Хуссар Ирыстоны автономон областы сардис 104 000 адӕймаджы. Уыдон нымӕцы 68% уыдысты ирӕттӕ, 27% гуырдзиӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны сардис 2200 уираджы ӕмӕ 1000 та сомихӕгтӕ. Афтӕ ма сардысты горӕт Сталиниры ӕмӕ ввахс хъӕуты грекъаг, бердзенӕгтӕ, сомих, уырыссӕгтӕ, Югославтӕ, мӕхъӕлӕттӕ, аварӕгтӕ, бирӕ ӕндӕр адӕмы хӕттытӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнун, мӕ 1970 азы тӕккӕ сахары уыдис Испаны хӕст, мидӕггон хӕст. Инӕлар Франко расидтис гражданаг хӕст, мӕ тох кодта бынӕттон коммунистытимӕ, анархистытимӕ, сӕм бачастаид хицауад. Мӕ ныхмӕ лӕджытӕ ныххуыс кодта советон хицауад. Франкойӕн та ӕххуыс кодтой немец, Герман. Ӕххуыс ын кодтой коммунисттӕн, куыд зӕгъинаг, хӕцӕнгарзӕй. Мӕ иу бон тымбыл кодтой хӕцӕнгарз, зарбазантӕ, хӕдтӕхджытӕ, нӕмгуытӕ ӕмӕ сӕ сӕвӕрдтой науыл, къарабелыл, пароходыл, мӕ ӕрвыстой Испанмӕ. Мӕ фӕндагыл Франкойы сӕрмӕ хӕсджытӕ фӕдӕлдон кодтой. Еще нау хуындис Комсомол, мӕ иу фӕдыл нӕхӕн советон хицауады протестон акцитӕ уагъд ӕрцыдысты. Афтӕ Цхинвалы дӕр паддзахадон бангы кусджытӕ рацыдысты митингмӕ, мӕ ӕрдомдтой сӕ ӕмӕ карзӕй ӕфхӕрд сӕ инӕлар Франкомӕ йӕ сӕлхӕсджытӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕдӕлдон кодтой советон нау Комсомол. Февралы мӕйы 1937 азы Мӕскуыйы уагъд ӕрцыдис Гуырдзыстоны аивады декада. Уым хайад райстой кафджытӕ, нывгӕнджытӕ, зарӕггӕнджытӕ Гуырдзыстоны республикӕйы, Гуырдзыстон Цӕдисы республикӕ. Уыдон нымӕцы уыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Уыдон схорзӕхджын кодтой бирӕты хорзӕхтӕ, уыдоны нымӕцы уыдысты Хетӕгкаты Владимир ивӕды театры къухдариуӕггӕнӕг, зынгӕ кафӕггӕнӕг, ӕмӕ ма ноджы схорзӕхджын кодтой Гудиашвили Ладойы. Раст зӕгъгӕ, дыууӕ дӕр уыдысты ирӕттӕ, кӕд Ладо йӕхи ирон нӕ нымадта, уӕддӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ дыууӕ ирон лӕгы схорзӕхджын кодтой. Ладо Гудиашвили уыди зынгӕ Гуырдзыстоны нывгӕнӕг, нӕхъӕн дуне хорз зыдтой. Кӕд йӕхи ирон нӕ хуыдта, уӕддӕр ирон уыди, тыххӕй ма райгуырдис ирон бинонты, йе фсымӕр Никъо Гудиаты фыста ирон. Ну, рӕстӕг афтӕ уыдис, мӕ ирон мыггагимӕ тынг зын уыди размӕ ссӕуын. Уый тыххӕй мӕ тыххӕй бирӕтӕ сӕ мыггӕгтӕ ӕфтыдтой Швилитӕ. Афтӕ сгуырзиаг ис мыггагмӕ гӕсгӕ зынгӕ ирон мӕ советон кинорежиссер Валишвили дӕр. Ссӕдзы ма Хуссар Ирыстоны парахат кодта мыддарды хъуыддаг. Зауы уыдис сельхозтехникум кӕй хонынц, ирӕт хуындис зоотехникум. Фыццаг арӕзт ӕрцыдис Зауы скъолайы мидӕг бӕстыхайы. Мӕ уый уым сарӕзтой курсытӕ, мыддарджыты курсытӕ. Уырысӕй фӕхуыдтой специалист, кӕй хъуамӕ бацамыдтаид бынӕттон цӕрджытӕн, куыд хъӕуы архайын мыдыбынджытимӕ, куыд сын хъӕуы хос кӕнын, куыд хъӕуы аразын къӕртатӕ, куыд хъӕуы архайын фыццаг бонӕй зымӕгы онг. Уыцы курстӕм сӕхи ныффыстой сӕдӕ адӕймаджы бӕрц, мӕ уыдоны мӕ уыдис 80-аздзыд Цхуырбаты Тоту. Азтӕм нӕ кӕсгӕ ис лӕхъуыды кодта, уӕддӕр хъӕуы ахуыр кӕнын ӕмӕ хъӕуы исын зонындзинӕдтӕ. Мӕ фӕсиусы курсытӕ мӕ дарддӕр куыстытӕ кодта, мӕ ссис зынгӕ мыддарӕг. Советон хицауады ӕрбинонӕг ис ног рӕсугъд бӕрӕгбон. Ӕстӕм март мӕ 1939 аз дӕр банысан кодтой уӕрӕхӕй. Горӕт Цхинвалы ауагътой цытджын ӕмбырд, раззагонд хъӕууон хӕдзарады кусджыты, заводы кусджыты схорзӕхджын кодтой, лӕвӕрттӕ сын бакодтой, арфӕтӕ сын ракодтой. Ӕмӕ хъӕу зӕгъынмӕ уыцы бон ма рахицӕн кодтой бирӕ сывӕллонджын бинонты, сылгоймӕгты, мӕдты. Схорзӕхджын кодтой Цхинвалы сӕйраг Золойты Нушайы ӕмӕ Манашерова Сарайы. Алкӕцыйӕн дыууӕйӕн дӕр уыдис фӕйнӕ 11 сывӕллоны. Радтой сын хорзӕхтӕ ӕмӕ сын радтой ӕхсӕвы премитӕ. Хъӕу зӕгъынмӕ уыцы рӕстӕджы бирӕ сывӕллонджын мӕдтӕн сӕрмагонд пособитӕ фыстой ӕрвылмӕй дӕр, алкӕцы сывӕллонӕн дӕр ӕхца. Уымӕй пайда кодтой, хъыгагӕн, афтӕ бынтон раст чи нӕ уыдысты, ахӕмтӕ. Уыдон нымӕцы куыд рабӕрӕг, афтӕ уыдис Цхинвалы сӕрӕг Манашерова Лия, кӕцы уыди хсӕз сывӕллон, фӕлӕ ма иу сывӕллон ӕрымысыдис, бафтыдта ма сӕм ис нымӕцмӕ ӕмӕ иу сывӕллонӕн нӕ закъон иста уыцы пособи. Мӕ райста 2000 сомы. Уый базыдтой, ӕрбацыд йӕ милицӕ, ӕфхӕрдтой ӕмӕ иу диссаг уыди, нӕхъӕн уирӕгты квартал кӕй хонӕм бон, сӕ цъах-цъах мӕ хъӕрӕй рулӕфӕн нӕ уыдис. Августы мӕйы 1936 азы Хуссар Ирыстоны Цхинвалы арӕзт ӕрцыдис аэроклуб. 35 адӕймагы сӕттӕ кодтой сӕхи тӕхынмӕ, инструкторты фӕрсымӕ аз фӕстӕдӕр майы мӕй 1937 азы фыццаг хатт атахтысты сӕхӕдӕг. Сӕхӕдӕг уыдысты самолеты скъӕрджытӕ нӕ инструктортӕй. Уыдон нымӕцы уыдысты дыууӕ ӕрыгон чызгы Екатерина ӕмӕ Мария Тыбылты. Сӕхӕдӕг фыццаг хатт стӕхын кодтой хӕдтӕхӕгмӕ, ӕрзылдысты горӕт Цхинвалы ӕмӕ йӕ алыварс хъӕутыл. Ус парахат кодтой, уӕрӕхдӕр кодтой культурон бастдзинӕдтӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны астӕу. Цхинвалмӕ ссыдис стыр делегаци, абхазаг делегаци, йе сконды уыдысты абхазаг, зынгӕ абхазаг фысджытӕ, куыд Тъарба, Шинкуба, Гулия, Чанба. Уыдонӕн уыди фембӕлд Хуссар Ирыстоны къухдарӕгадимӕ. Театры ссыдис арӕзт поэзи, литературон изӕр, цыран хайад райстой дзыллӕ, Хуссар Ирыстоны дзыллӕ кӕдон кадимӕ сӕмбӕлдысты абхазаг уазджытимӕ. Июны мӕйы фыццаг хатт Ирыстоны быдыртӕм рацыдис комбайн. Уый карста мӕнӕу Присы хъӕуы. Куыд зӕгъын хъӕуы, стыр ахъаз фӕцис хъӕуон хӕззады хъуыддӕгты механизаци, уый размӕ карстой ӕрмӕстдӕр сӕвӕгӕй. Мӕйрын ӕмӕ фӕстӕмӕ фылдӕр сӕ тымбыл кӕнын тыллӕг. Августы мӕйы ссыдис радон ӕрдзы фӕзынд, негативон архайд, ӕрдзы архайд фӕзындис бон астӕуипподгӕй бӕстӕ нытталынг ис, тар къӕвда байдыдта уарын, мӕ Леуахи раивылдис. Мӕ стыр фурды хуызӕн стыр уылӕнтӕ растысты суанг Жовӕй горӕтырдӕм, мӕ сӕ разӕй алчидӕр хастой хидтӕ, куырӕйттӕ, доны чи надта сӕхи кӕнӕ та доны сӕртӕ чи хызти, сӕ уыдон дӕр фӕласта дӕлӕмӕ горӕтырдӕм. Уыдон нымӕцы ввахс дон ввахсмӕ цы хъӕутӕ ис, уыдон. Ачабеты сӕхи надтой цалдӕр лӕппу, мӕ сӕ дон раскъӕфта мӕ сӕ йӕ разӕй рахаста, дыууӕ аджы тыхмӕ фӕдӕ рабырыст, мӕ йын ӕртӕ та рахаста комкоммӕ мӕнӕ зӕронд хид кӕй хонын, Чайыйонг. Самондӕн уым надтой цхинвайлаг лӕппутӕ, ӕмӕ уыдон сын баххуыс кодтой мӕлӕтӕй фервӕзын. Сӕвиттонӕн Жабиты Димитр йӕхӕдӕг дыууӕ лӕппуйы сласта донӕй. Ачабеты сӕрджытӕ, ахъуыды кӕнут, Ачабетӕ сӕ цон Цхинвалмӕ уылӕнты мидӕг скъӕфта дон. Фӕлӕ самондӕн лӕппутӕ надтой, Цхинвал лӕппутӕ надтой доны ӕмӕ сӕ фервӕзын кодтой. Сентябры мӕй фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны йӕ столицӕ Цхинвалы байдыдтой асфальт кӕнын уынгтӕ. Фыццаг уынг уыдис Хетӕгкаты Къостайы номыл, суынг ис Ирнӕуи. Сасфальт кодтой йӕ дӕргъ бынтон чыбыр уыдис 100 метр, мӕ уымӕй фӕстӕмӕ уыйсынг хуыдтой 100-метровка. Зӕгъын хъӕуы мӕ иннӕ уынгтӕ дӕр кӕд асфальт нӕ уыдысты, уӕддӕр бынтон ӕвзӕр уавӕры нӕ уыдысты. Ӕмбӕрзт уыдысты дойнаг дурӕй, афтӕ схуынгӕ булыжная мостовая, мӕ уым дӕр рашупос кодтой, машинӕтӕ тезгъо кодтой, бӕхтӕ, бричкӕтӕ, уӕрдӕттӕ, бӕхуӕрдӕттӕ. Фӕлӕ ма йед фӕзындис ахӕм ӕгъдау, мӕ фӕсивӕдмӕ сывӕллӕттӕм уыди бирӕ велотӕ, велосипедтӕ, мӕ раскъӕр-баскъӕр кодтой горӕты уынгтыл. Мӕ нӕ уыди гӕнӕн ахъуыды кӕнын, фӕлӕ уыдон дӕр ӕрхастой зиан. Жауабынг сӕрӕг ирӕт жауабынг уыди мӕнӕ ирӕтты уынг кӕй хонынц, Карла Марксы уынг. Хъаст кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ раскъӕрдтой, сӕ велотыл мӕ гогызы амардтой. Милицӕ ахӕм хъаст бахаста. Фӕлӕ бынтон ахӕм худӕг кӕнӕ та хсонхӕссӕг хуыцаутимӕ нӕ уыди баст. Ӕсымӕй сентябры мӕй ивӕд хъӕу ӕмӕ райдыдтой репресситӕ. Нӕ хъуаджы адӕм зӕрӕдтӕ нӕ зырдтой. Аз раздӕр Хуссар Ирыстоны сӕрды азтӕ мит куы руарыд, йӕ зырдтой, зӕгъгӕ, хурдзӕн не ссӕвджыст аскъуыддӕгтӕ, Хуыцау ӕрдзӕвдис уымӕ зӕрхабӕрттӕ сӕвджыст, мӕстӕгдӕр афтӕ ссыди, райдыдтой репресситӕ, уӕрӕхӕй дӕр кодтой, тыхджынӕй-тыхджындӕр кодтой. Мӕ сентябры Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕн фӕзырдтой Калакмӕ, уыдон сты Тауытиаты Барис ӕмӕ Джиджджойты Иоанн. Мидӕмӕ бацыдысты ЦК-мӕ, Централон комитетмӕ, ӕмӕ фӕстӕмӕ нал раздӕхтысты. Дуаргӕс рахызти ӕмӕ шофертӕн загъта, аздӕхут фӕстӕмӕ Цхинвалмӕ, сымахӕн ас адӕмӕй пайда нал и. Мӕ афтӕ рацыдис, тагъд тӕрхон сын скодтой ӕмӕ сӕ фехстой. Аххосджынтӕ сӕ фӕкодтой уымӕй ӕмӕ ома кӕй тырныдтой сӕмӕ баиу кӕной Ирыстон, сӕгат мӕ Хуссар Ирыстон, мӕ Хуссар Ирыстон раскъуыны Гуырдзыстонӕн, мӕ балӕвар кӕной Уырысӕн. ӕххуысӕй сӕ дыууӕ адӕймагы фехстой. Стӕрхон сыл кодтой, тагъд-тагъдмӕ сӕ фехстой. Зӕгъӕм, ма хъӕуы мӕ ссӕдз ӕрмӕст уӕлдӕр къӕпхӕны кусджытӕ нӕ бахудысты репресситы, афтӕ ма бафхӕрдтой журнал «Фидиуӕджы» кусджыты дӕр, фондз адӕймагы схуыдтой троцкисттӕ, знаггадгӕнджытӕ, сӕрмагондӕй ма рахицӕн кодтой Хъуылаты Сикъойы, кӕцы схуыдтой Бела бандит немыцаг шпион, афтӕ ма Тыбылты Александры дӕр фӕххуыссын кодтой, ома хицауады ныхмӕ архайы ӕмӕ у эсер. Хъыгагӕн, ӕз адӕймаг дӕр уыдон нымӕцмӕ бирӕ сӕдӕгай адӕймӕгты бабын кодтой 1937 азы. Ӕмӕ фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны хицауад ӕппӕт дӕр архайдта, цӕмӕй ирондзинад скуынӕга Хуссар Ирыстоны. Ӕрдомдтой сӕмӕ Сталинирийӕ байдыдта хонын Цхинвал Сталинир, сӕмӕ ма хоной ӕмӕ ма фыссой Сталинир, фӕлӕ хоной ӕмӕ фыссой Сталинири гуырдзиаг здӕхтырдӕм. Ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбарвыстой ног къухдариуӕггӕнӕг гуырдзиаг Гочашвили, Георгий Гочашвили, кӕцы байдыдта архайын, сӕмӕ ирондзинад ӕрдӕн дӕлзиныг кӕна нӕхӕн автономон областы. Ӕрдомдтой сӕмӕ газеттӕ байдайой сӕм гуырдзиагау, сӕмӕ театры дӕр гуырдзиаг спектакльтӕ байдайой ӕвӕрын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цъусгай-цъусгай архайдтой сӕмӕ фӕссынад дӕр гуырдзиаг дамгъӕтӕм, гуырдзиаг алфавитмӕ ракӕнын. Хъӕуы зӕгъын, мӕ советон хицауад кӕд арӕзта репресситӕ, ӕддӕр иннӕрдыгӕй архайдта, сӕмӕ адӕмы зӕрдӕ, адӕмы хъуыдытӕ уыдонимӕ баст ма арӕзта бӕрӕгбонтӕ, ӕндӕр ӕндӕр хуыз мадзӕлттӕ, сӕмӕ кӕм концерттӕ, кӕм юбилейтӕ, кӕм спектакльтӕ, сӕмӕ адӕмӕн сӕ хъуыды бынтон ацы репресситимӕ баст ма уа. Цӕвиттон, ноябры Тбилисы ацыдысты стыр бӕрӕгбонтӕ, стыр Октябры революцийы охыл йӕ радон юбилейы тыххӕй. Тыххӕй мӕ сыххӕст ис 20 азы революци ӕрсыдыл, мӕ стыр мадзӕлттӕ арӕзтой. Ӕмӕ уым ауагътой бӕхы дугътӕ, уым райстой хайад дыууӕ Хуссар Ирыстоны минӕвары сӕ бӕхтимӕ, сӕ сираг бӕхтимӕ. Уыди дыууӕ дистанци, иу уыди 5 километр, иннӕ уыдис 1000 километр. Мӕ дыууӕ ран дӕр рамбылдтой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сӕ уыдис Медойты Никъала, йӕ бӕх хуынди Зайчик, ӕмӕ Ростом Хаханты, уымӕн та йӕ бӕх хуынди Коля. Дыууӕ дӕр райстой фыццаг призтӕ, ӕмӕ хорзӕхтимӕ кадмӕ ӕгъдауӕй ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Ирӕт хуынди Сталинир. Нӕ зонын, Хаханов Шалва хорз кодта ӕхсатӕ, фӕлӕ Медойты Никъала ӕхсатӕ сарӕзта бӕхдон, Иры мӕнӕ Хъуысыты Константины уынгыл, Иры мӕнӕ джис стый фӕстӕ сарӕзтой кинотеатр, клубмӕ кинотеатр, кӕсыл стый сӕвӕрдтой адӕмостӕ дарддӕр дӕр хуыдтой бӕхдон, кӕд мӕ бӕхдон нӕ дис. Уый тыххӕй мӕ уыцы кинотеатр арӕзт ссыдис, раздӕры бӕхдон, кӕсы йӕхи ӕвшы призы фӕрӕзтӕй сарӕзта Медойты Никъала. Ахӕм хабарӕй фӕцис 1937 аз. Уӕззау аз, репресситы аз, фыдӕбӕтты аз, тугмӕ сӕссыг аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абоны алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацыазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, царды хӕрзиуджытӕй та ӕххӕст. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.